Mucarang panganjali umat. Om Swastiastu. Angge, titiang sampai saking kelompok kuning, seni makin jagi jagi praktek ugra wakil. Angge ntar suwe, titiang mulai ge. Oke, iya. Om Swastiastu. Rajang semang semeton sami, mewali-mali ring kuning FM, radione semeton Bali. Angge semeton kesaringan untuk titiang luayan tebelan semeton titiang. Made tipis, kira langkung 3 menit sampai pacar rauh, tidak pacar nyarangan ide dani melileci dari acara Kuning FM. Kumanyamu pinatu bayuning paras-paras sapenayu memparikrama. Wow! Ingge puna pikat niki, Angge tiang buce dia puna pidato. asung kara bece. Dumugi semprot sami kena rahayu, jadi aston pikat renan jangan dia udah cuaca niki kari nenten bece. Nangis semangat, mangde terus berapi-api. Angge mah. Angge patut bisa dikibride. Nabi Malay sane makin jagi nyangre hari kemerdekaan Indonesia sani kaping 7 Ingge jet top bisa. Aing semprot saya pacang nyarengin, mangde telepon ring nomor 12345. Rasanya jadi megatre mangde WA ring nomor 54321. Angge sampun ngalali passwordnya di Kuning FM. Kumenyamu pindah ke Bayuning paras-parasan penayu bapak di krama. Wow! Mantap. Ingge, ini kisah berbeda saya nyarengin Kuning FM. Kemenyamu pindah ke Bayuning paras-paras saat penaya memberikan ruang. Angge majang ring sirelan saking nabi. Ya, dia saking mabli. Ingge biade, jadi megatre nabi lan request lagu. Om Swastiastu beli deh, lalu yang jadi megatre itu wajah ringgit jalan kita sambil mengenai pabrik. Dumugi start terkena lan tetap rahayu itu. Untuk peniki jangan jadi request lagu. Hanya maju dulu itu hidung kasmaran itu. Ini semua nih beli deh lagu ya. Angge semua beli adet. Aduh, cek megatre majang ring ngegelaripun. Antok ayam nih beli adet tumugi mireng angge. Asik, sosmed bisa niki. Angge niki sampun benten penelpon kakek sampai kali. Halo, Kuning FM. Halo Kuning FM, passwordnya nih. Kemenyamu pindah ke Bayuning paras-paras saat penaya memberikan ruang. Angge sudah dikilan saking nabi. Ya, dia. Waduh, seperti susut di kibo. Aduh, cek susah memang starte di hati. Lydia jadi megatre nabi. Yang jadi megatre banyak dalam mencari pabrik, mulai bapak, mulai satu jenak, yang pergi kecil di Perawang, yang jadi request lagu guru rebake saking dahulu. Guru rupake saking deule Ingge siap. Majarin video mangga tetep semangat ring perantauan ge. Angge niki sampun masuk nih ke sekolah nih megatre WA. Ke pertama saking Gung OP. Jadi megatre majeng ring semeton semadi cilan mbok yang sareng bide rahayu in the sky. Ingge siap. Iya rahayu mbok. Kaping kali saking tuhu mana guru. Saking tuhu mana guru. Aduh, cek enak ini. Asane lagi geningan iki apa? Cek ini kan tiga beli. Iki geningan. Saking tuhu mana guru. Hai, cek segadi mantap. Angge gatripun Swastiastu beli deh ganteng lan berian. Megatre macam ring fans yang ring sejebak Bali. Thank you mas. Angge beli deh ganteng bener. Aduh, sisma pisan iki. Angge sane makin lagu play biar tuh sadia ge.
parikrama. Wow. Majang ring sebutan pamirsa sami ring sekolah ring puri ring margi talan ring hari. Sandi caki megatur lan request lagu. Mang dan nyarangan ring nomor 1 2 3 4 5 6 lan megatur ring WA untuk nomor kuning 54321. Angge, sama nona di sama pasar dana nge. Mimih kuning FM request lagu malu deh tapi lama sain Pak Singgalau. Yo malu yang terbang maluran ya pun yang ada aja mulai. Ya kan gue start guest star cemplon gue si kucing tempat tuh itu hari yang makin mana aduh anak sing jani Jepang tuh jadi Angge, niki sampun main rasanya nyarangin. Kuning FM. halo Inge halo Angge, pasar dana nge. Bide tapi mau get kuning FM passwordnya nih. Oh, kumo nyama pinake bayuning paras-paras saat penaya maparikrama. Wow! Angge, patut. Sira niki. Tiang ge abloh jadi request lagu Secret Lover Kiss Blending. Aduh, tembang mantan ki boge nentan megatre. Megatre majang bide bagus rahayu. Waduh, susma niki ge lo. Oh, ampura ge ablo. Ge ablo. Ge. Waduh, bener apa-apa menutup telepon iki bide minang salting sarang bide. Inge, susma. Inge, gak wantor gatra saking semotor sami. Terus bide. Inge. Kau pertama saking debuyung ring tabanan. Ya dia sedang bangun langsung membuli, tetap semangat, rahajang semua. Kaping kali saking kebudi, swastiastu, wakil tiga bagus, dumugi kena rahayu, megadra majang ring, sebetulnya tiga ring kerobokan, lan dehi salam enjoy. Cek mulut musim durian jadi bide. Salam enjoy gini, enjoy malu bide. Enjoy. Agih lagu requestan Secret Lover Kiss Band Jurus Pirengan. Aige galah sari kejantos pecah raus sari makin kuning FM ngerauhang gestar musisi Bali saking Bali sari sambut kasut pasti bagus keren sira maling yang nenten. Ajrung Rain. Om Swastiastu, Primade Sarang ya. Aige swastiastu ajeng. Puna pigatra niki sang mega bintang. Becek dalam lagi. Siap, sampun suwe niki netan kecunduk sarang ajeng puna pigatra antuk launching tembang anyarnya nih. Astuna lancar lan lunas dukungan sarang doa antuk sebutan sarang senangnya. Inge becek pisan. Astungkara rahayu samilan dumugi dumangsane anyar punika de persida kepirangan lan persida menghibur semeton sami. Ih, patut pisan ika bide. Lantun dikit yang jadi metakan kide kanenen indik judul lan untek utawi kisah sejatinya nih. Mun bisa dikaya winang ajeng side karyanin utawi ngripte tembang puniki. Di lampu niko nenten sudah ini nenten jadi suata dikobat. Tren zaman makin ke nyari tayang indek anak satu pekat makin tresna lan makin jadi move on. Nanggap presiden mau motivasi semata senangnya untuk nenten gamon-gamon lah gitu bahasanya makin semangat kayak mantan nyesel. Begitu mau winang judul tembang puniki adi pas nyesel kadi kendel lah mau dibadelan pokoknya. Aduh, cek relate pisan. Menawi tadi niki kisah sendiri utawi pengalaman pribadi nih, Jeng. Magic kuning mantan gitu. Inge, sana makin jadi wenten acara jumpa fans, lesi nunggil semeton penelpon, minago fans saking ajeng rin, mandang carangin ring nomor 1, 2, 3, 4, 5. Ayo panjang nih semeton sari pacang nyarengin Mang Deglis menghubungi nomor puniki riantokan kesempatan
Swastiastu, Kuning FM, pasalnya nih. Swastiastu. Kuning FM. Ku menyambut pindah ke Bayuning paras paros telepon aja sama kamu. Wow. Aja Niki fans berat pisan gini deh. Inggih saking semangat ini. Pasalnya diganti-ganti no. Jek misi Ajung. Swastiastu dia Lucita sarangnya yo. Nanti gatra ge. Yang kecil Ajung, yang fans beratnya Ajung, Niki Ajung dan sarang yuk. Aduh, cek mula fans berat pisan Niki Bide. Aduh pisan. Sarang tiang dan ngefans nih ge. Nanti udah nak start dari Ada sakit hati dia Niki. Yang asik. Jas. Inggih, siswa sarang ge lu cinta sampai nyarengin. Jadi kita nanti gatra nih ke. yang kecil Ajung, yang akan pisan tapi Ajung fans demen nih kang tembang Ajung ini. Iya, semua ya, yang harus berdoa dan doa nih ke. Dia mau wani Ajung, dadah Ajung. Dadah. Inggih. Ajung, siswa pisan sampun tos sudah nyarengin ring. Kuning FM. Ini untuk Ajung mangga tetap sukses selamat mangga tembang sani anyar puniki presiden terkenal. Yes, semua untuk pribadi lamboyan. Bangga pun yang FM starter rahayu lan sukses selalu. Yang semangat ini guys. Yeay. Inggih. Semeton Kuning FM sane makin gak kador. Majari semeton sane jadi request tembang. Kaping tak utawi produk. Agi untuk semeton sami sani jagi request tembang penutup Bangda Megatro utawi nyarengin ring nomor 123456 lan Megatro ring WA untuk nomor ikon 54321. Inggih. Niki sampun wonten Gatro saking wayang kami. Megadra majan ring beling sane wonten di sekolah terus dapat kematian. Beli tiang jadi ngalah dan neten lakar gelah. Request lagu Sabah Kisah. Inggih asa punika tembang penutup lan pindah ke pengutat acara puniki maju ring wayang kami tetap semangat. Sukses paming banget majang sebutan sami sani sampun nyarangin 30 menit ring acara Kuning FM radio nih sebutan banget. Tiang wayang tebal. Tiang lade tipis, lungsur pamit lan suksma. Rahayu. Kuning FM. Kumanyamu pindah ke Bayuning paras-paros sarpedayu memparikrama. Wow. Om Santi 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 Om.